Ngèrèng, kaulâ ngajhâr pan-bârâmpan niyat. Sè partama, niyat asokkor dâ' ka Allah. Asokkor, Bu. Nyokkorè napa sè partama? Nyokkorè na' poto. Sè asakola madrasah, asakola pendidikan, ka'dinto tempat. Ghellâ' rowa. Bârâmpa bânnya' masyarakat na' poto ta' bisa èpamaso' sakolaan, Pak. Èpamondhuk èlang, maso' sakolaan buru, pakon aibâdâ ta' onèng, pakon nyarè pèssè ta' pentos. Bân malem lakona dâ-ondâ'ân, bâlâ tatangghâ ta' èpanyèddhâ tèdung, san sèyang tèdung saarè nga' bâtang, Pak. Nyarè pèssè ta' onèng, nyarè èlmo ta' onèng, pakon aibâdâ ta' endâ', abhânto orèng towa jhughân ta' endâ'. Èpalara napana na'-kana' sè enga' nèka, Pak? Alhamdulillah, panjhennengngan makè dhek-kaleddhekân pottra èpassra'aghi dâ' ka lembaga pendidikan è ka'dinto tempat, ngèrèng sokkorè, malar mandhâr dhâddhi ana' poto sè manfaat, salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Sajân bânnya' èlmona, sajân jhâu dâri ma'siyat, sajân bânnya' èlmona, sajân bhâghus akhlakka, sehingga pottra-pottra dhân kaulâ bân panjhennengngan bânnè coma juwara è madrasana bisaos, bânnè coma juwara è dhunnya bisaos, tapè malar mandhâr dhâddhiyâ generasi sè juwara, èpanggil kalabân panggilan-panggilan molja, paghi' neng arè kiyamat. È bâkto manossa sadhâjâ kalaparan, è bâkto sadhâjâ manossa katako'an, pottra-pottra dhân kaulâ bân panjhennengngan ghâdhuwân barokana èlmo, ghâdhuwân barokana akhlak, èpanggil dâlem golongan para ulama, orèng-orèng sè èmoljâ'aghi, golongan partama sè maso' sowarghâ, aparèng syafa'at dâ' rèng seppona, aparèng syafa'at dâ' kalowarga bân bâlâ tatangghâna, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nyo'on sapora. Dhân kaulâ partama kalè maso' dâ' kampong ka'dinto tempat. Al-Faqir Imam Makhsus dâri kottha palèng bun-bârâ'eng, Pulau Madura, Kabupaten Bangkalan. Rèng seppo dhân kaulâ, èbhu dhân kaulâ dâri bârâ'. Namong rèng seppo lakè' semma' bi' ajunan, tatangghâ bi' ajunan. Rèng seppo lakè' dâri Tengghina, è Laong Tlampar. Dhân kaulâ ghi' ghâdhuwân ikatan keluarga sareng Abuya Kè Haji Ali Kerror Sin Haji bân sadhâjâ para masyayikh neng Tengghina ka'dinto. Namong dhân kaulâ terdidik bân besar è kottha Bangkalan. Dâri ka'dinto dhân kaulâ nyo'on sapora. Manabi mangkèn bâdâ ocabhân kalèma sè korang padâ sareng para masyayikh, para seppo è ka'dinto tempat, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Sakonè' dhân kaulâ nyombhângan neng ka'dinto tempat, malar mandhâr dhâddhi manfaat dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè partama paèmot. Ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan alaksana'aghi imtihanan ka'dinto, jhâ' kèng coma adhâsar ro'-noro' bunte', Pak. Bânnya' kalangan madrasah è Madhurâ ka'dinto imtihanan kèng noro' bunte'. Sè tèmor madrasah imtihanan mèra noro' mèra. Sè bârâ' imtihanan biru noro' biru. Sè dâjâ imtihanan potè noro' potè. Ngèrèng. Sè partama, dhân kaulâ bân panjhennengngan paparèng onèng. Kalakowan ibâdâ, kalakowan bhâghus sè kènè' bân sè rajâ ka'dinto parlo niyat, Pak. Kaulâ yakin pan-bârâmpan taon è ka'dinto tempat alaksana'aghi imtihanan. Bâ'-bâdâ'â molaè lambâ', wali morèd, wali santrè, aniyat napa imtihanan? Kaulâ ta' mator mon ibâdâ bânnya' sè ngajhârin. Niyadhâ bhâjâng bânnya' onèng, niyadhâ wudu bânnya' onèng, niyadhâ awirid, adzikir, iktikaf, apasa, madrasah, pesantren, ngajhârin kabbhi. Tapè bâ'-bâdâ'â niyadhâ akalambhi. Bâ'-bâdâ'â niyadhâ tèdung. Bâ'-bâdâ'â niyadhâ ngakan, ghâllu sapora. Padahal dhâbuna para sahabat, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا النية في كل شيء كما يعلمنا هذا الدين، أو كما قال. Bâdâ Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajhârin kabbhi dâ' santrèna, ngajhârin kabbhi dâ' morèdda, ngajhârin kabbhi dâ' para sahabat carana aniyat neng tèngka pola, kalakowan jâgâ robbhu sèyang malem. Padâ bi' niyaddhâ ibadah. Kanjeng Nabbhi ngajhârin niyaddhâ adhâ'âr. Kanjeng Nabbhi ngajhârin niyaddhâ asarèn. Kanjeng Nabbhi ngajhârin niyaddhâ atanè. Kanjeng Nabbhi ngajhârin niyaddhâ adhâghâng. Kanjeng Nabbhi ngajhârin dâ' sahabat niyaddhâ akabin alakè abinè. Sehingga kalakowan dân kaulâ bân panjhennengngan rajâ manfaatdhâ, rajâ barokana, tèngghi ghânjhârâ paghi'. Dâ' nèka jhughân imtihanan, Pa'. Imtihanan bânnè politik, imtihanan bânnè ma'siyat, imtihanan bânnè en-maènan, imtihanan ibadah dâ' ka Allah, imtihanan sokkor dâ' ka cerdassa na' poto, imtihanan sokkor dâ' para ustad sè ajhungngaghi èlmo aghâma. Mangkana parlo niyat, sajân teppa' niyaddhâ, sajân barokah ka na' poto kaulâ bân panjhennengngan. Sajân bhâghus niyaddhâ, sajân rajâ manfaatdhâ dâ' na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Ana sè partama, para rabu sabbhân kaulâ amoljâ'aghi, adhâ'âr, bâdâ niyat. Sampèyan adhâ'âr yan-bâriyân mon ta' aniyat, ta' dhusa, kèng ta' ollè ghânjhâ. Èman, karè ngompa' apolowan ompa'an, tadâ' ghânjhâ. Dâ' nèka jhughân kaulâ bisa pan akalambhi. Bâdâ niyat, sè akalambhi ta' aniyat, ta' dhusa. Akalambhiyân ta' aniyat, ta' ollè ibadah, tapè akalambhiyân aniyat. Conto, kaulâ ghellâ' sè akalambhiyân aniyat notobhi ao. Allahumma shalli ala Muhammad. Hokomma notobhi aurat, wa. Dân kaulâ sè akalambhiyân aniyat notobhi aurat, salama kalambhi ta' èbukka' ollè ghânjhârân wajib dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè panjhennengngan sè akodhungan, sè akocca'an, sè asarongan, sè akalambhiyân, ta' aniyat pa-ponapa. Ta' dhusa, Pa', kèng ta' ollè ghânjhâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba para rabu sabbhân kaulâ amoljâ'aghi. Napa polè kalakowan alakè, abinè, atanè, dhâddhi pejabat, dhâddhi pegawai, entar ka Malaysia, ka Jakarta, bân samacemma. Pasemma' dâ' para ustad, pasemma' dâ' para masyayikh. Marèksanè kèyaè, dân kaulâ dhâddhi orèng tanè. Toro' barokah tanè dân kaulâ. Aniyat napa, kèyaè? Makè dân kaulâ entar ka Jakarta nyarè kasab, adhâghângnga, mokka' dhâsar neng pasar Jakarta. Terro barokah, terro kèngèngnga partolongan dâri Allah, terro salameddhâ. Aniyat napa dân kaulâ mokka' dhâsar è pasar? Nèka ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ coba. Para sabbhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "An-nasu fid dunya arba'ah." Manossa neng dhunnya nèka empa'. Tadâ' sè nomer lèma', tadâ'. Pasèra dhâbuna Kanjeng Nabbhi? Sè partama, orèng soghi ahli ibadah lambâ' dâ' bhâlâ tatang. Orèng soghi, tapè soghina rejekkèna halal. Atanè dhâr-bhendhâr, adhâghâng dhâr-bhendhâr. Sampon èkollè. Nyarè rejekkè ta' kaloppèn abhâjâng, ta' kaloppèn apasa, ta' kaloppèn ibadah. San la soghi ta' sombong ka bhâlâ tatangghâ, enga' ka bhâlâ tatangghâ sè mèskèn, lambâ' dâ' fakir mèskèn, ana' yatim. Bân taon hajji, bân taon umroh, bân taon abângon masjid, bân taon nyombhâng madrasah. Anèka sè partama. Pon, manossa sè nomer duwâ', sèra, Pa'? Tatangghâna kèng mèskèn. Ta' andi' pèssè, mèskèn. Tapè bângngèttèna sè soghi, alako bhâghus, aniyat ka Pangèran. Ngatèla tatangghâna sè soghi nyombhâng masjid, ya Allah, akrettek atè. Kèng ta' andi' pèssè, Pangèran. Sakèng andi' pèssè, cong rajâ'ân sè nyombhâng masjid. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèngalè sè soghi nyombhâng santunan ana' yatim. Ya Allah. Sè soghi ka'dinto nyombhâng 1 juta, 2 juta, 3 juta. Pangèran, kèng ta' andi' pèssè, Pangèran, jhâ' sakènga padâ soghi, padâ bi' karowa sè dhâddhâ, padâ bi' tatangghâ dân kaulâ ka'dinto, padâ rajâ sombhângnga dâ' ana' yatim. Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, "Fahuma fil ajri sawa." Sè duwâ' nèka sèttong pangkat paghi' è sowarghâ, Pak. Sè soghi lèbât dhunnyana, sè lambâ', sè alako ibadah, nyombhâng parjuwangan aghâma Islam, tingkat 10 paghi' è sowarghâ, sè mèskèn ta' noro' nyombhâng masjid ta' andi' pèssè, ta' noro' nyombhâng ana' yatim ta' andi' pèssè, ta' noro' ka Mekkah karna ta' andi' pèssè, ta' noro' aumroh karna ta' andi' pèssè, kèng bân ngatèla' sè soghi aniyat, èpakowa jhughân padâ tingkat 10 paghi' neng sowarghâ. Amin, Allahumma. Èngghi kor lakar ta' andi', Pak. Oh, mungkin andi', Pak, cokop niyat. Nèka bânnè ibadah, cer-cer nyamana, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Rabu sebbhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nèka sè partama bân sè nomer duwâ'. Bâdâ manossa kènto nomer tello' bân nomer empa'. Sèra soghi. Dhunnyana haram. Ollèna ngarampok, ngèco', ngarampas, korupsi, kal-ngakalè orèng, ngèco' tèmbhângan è pasar, ngarangkang warisan. Sanè kollè ta' ibadah, sanè kollè nangghâ' orkes, ngebbhusèng bu-sabu, nangghâ' ajâm, adduwân ajâm, tarowan, bân samacemma. Sanè kollè sombong kalabân pèssèna, kalabân mobil, kalabân dhunnyana, sombong dâ' bhâlâ tatangghâna. Nèka sè nomer tello'. Sè nomer empa' sèra, Pak? Mèskèn. Ta' andi' pèssè, tatangghâna orèng sè jhubâ' ghellâ'. Sè jhubâ', sè soghi bân ngaddu ajâm, atarowan 10 juta, ngoca' sè mèskèn, aniyat sè mèskèn, ah. Kèng ta' andi' pèssè, kè. Sakèng andi' pèssè, jhung rajâ'ân tarona kowa, Pak. San sè soghi bu-sabu mabuk, ngebbhusin orèng onto' mabuk bân samacemma. Ngoca' sè mèskèn. Kèng ta' andi' pèssè, sakèng andi' pèssè padâ ngebbhusin bu-sabu jhughân. Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, "Fahuma fil itsmi sawa." Paghi' sè duwâ' nèka padâ dâlemma neng jhurâng-jhurâng apoy naraka. Naudzubillah, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Sè mèskèn ta' noro' azina, kèng aniyat azina, san ngatèla' sè soghi azina. Sè mèskèn ta' noro' mabuk, kèng aniyat mabu'â, san la ngatèla' tangghâna sè soghi sè mabuk. Sè mèskèn ta' noro' atarowan karna ta' andi' pèssè, tapè aniyat noro' atarowan, jhâ' sakèng andi' pèssè. Bi' Kanjeng Nabbhi èdhâbuwâghi, "Fahuma fil itsmi sawa," atabâ "fil wizri sawa." Sè duwâ' kènto padâ dâlemma jhurâng apoy narakana. Naudzubillah, malar mandhâr, dân kaulâ bân panjhennengngan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. On, mangkana para rabu sebbhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, penting niyat. Dâ'remma carana niyat? Bânnya'. Niyat akalambhi bânnya', niyat adhâ'âr bânnya', niyat-niyat ibadah. Mon ta' onèng, marèksanè dâ' para ulama, acabis. Bahkan para rabu sebbhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, tapè mon lo' onèng, pon cokop. Pangèran adhâ'âr, rejekkè halal, ta' onèng sè aniyadhâ. Dân kaulâ aniyat, ponapa sè èkaniyat bhuju' tompar. Amin, Allahumma. Cokop, Pak. Pangèran, dân kaulâ ngangghuy kalambhi samangkèn, ta' onèng sè aniyadhâ. Akotta'. Dân kaulâ aniyat, ponapa sè èkaniyat ulama, ponapa sè èkaniyat rèng wali, ponapa sè èkaniyat para bhuju', para ulama, para wali songo, sè èkaniyat sahabat, sè èkaniyat Kanjeng Nabbhi. Angghuy sadhâjâ niyaddhâ para ulama, ghânjhârân bân tèngghi pangkat bhâkal èkollèya sareng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Oh, nèka sè partama. Abâli polè dâ' rembhâghân sè è adâ', aniyadhâ napa mon imtihanan? Malè barokah, karè sibuk nèka ghâjâ' sibuk. Molaè bârâmpa bulân sè parsiyapan, nyèwa taro, nyèwa salon, ngonjhâng panjhennengngan, nyèyapaghi èdin dâ' kalèbun dâ' samacemma, ghâjâ' sibuk nèka. Masa' tadâ' ghânjhârân sè èkollè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng? Kaulâ ngajhâr pan-bârâmpan niyat, Sè partama niyat asokkor dâ' ka Allah. Asokkor, Bu. Nyokkorè napa sè partama? Nyokkorè na' poto. Sè asakola madrasah, asakola pendidikan, ka'dinto tempat. Ghellâ' bârâmpa bânnya' masyarakat na' poto ta' bisa èpamaso' sakolaan, Pak. Èpamondhuk èlang, maso' sakolaan buru, pakon aibâdâ ta' onèng, pakon nyarè pèssè ta' pentos. Bân malem lakona dâ-ondâ'ân, bâlâ tatangghâ ta' èpanyèddhâ tèdung, san sèyang tèdung saarè nga' bâtang, Pak. Nyarè pèssè ta' onèng, nyarè èlmo ta' onèng, pakon aibâdâ ta' endâ', abhânto orèng towa jhughân ta' endâ'. Èpalarang apa na'-kana' sè enga' nèka, Pak? Alhamdulillah, panjhennengngan makè dhek-kaleddhekân pottra èpassra'aghi dâ' ka lembaga pendidikan è ka'dinto tempat, ngèrèng sokkorèn, malar mandhâr dhâddhi ana' poto sè manfaat, salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Pa', na'-kana' kènè' ka'dinto lambhâng Allah, ibâdâna ètolès, ma'siyadda ta' èto. Nèka na'-kana' kènè' kellas 1, kellas 2, sè nè'-kènè'. Jhâ' èntengngaghi, Bu. Na'-kana' kènè' kènto mon ta' apasa, ta' napa. Karena kita balik, kita wajib, Pak. Makè ta' abhâjâng. Ta' napa, Pak. Kita balik omor 7, omor 6. Tapè mon èajhârin bi' ustadda, èajhârin bi' orèng seppona, èghibâ ka masjid, èpasakola, èghibâ dâ' tahlilan, èghibâ dâ' molodhân, èghibâ dâ' pangajiân, pagghun ècatet ghânjhârân sareng Allah. Dâ' nèka jhughân pottra-pottrè kaulâ bi' sampèyan sè maso' madrasah nèka, Pa', bânnè tadâ' pa-ponapa bân arè. Bâdâ ghânjhârân dâ' na'-kana' pottra-pottrè kaulâ bi' sampèyan molaè kellas 1, napa polè sampè' kellas 6 sè ampon abâk rajâ. Coba ghânjhârân. Na'-kana' maso' madrasah sè partama. Bân arè maso' ka'dinto, ghânjhârân padâ bi' ibâdâ 25 taon. Toman mèreng sampèyan. Abu Hurairah adhâbu, "Majlisu alimin wahid khairun min ibadati sittina sanah." Neng-enneng è majlis ustad sèttong bân arè. Na'-kana' kènè' ajhâr èlmo neng è adâ'na ustad bân arè, ka'dinto ghânjhârân mon ètarèma, acatet aibâdâ dâ' ka Allah ta' ghâ'-pegghâ' 25 taon. 25 taon ta' ngakan, ta' tèdung, ta' istirahat, ta' ngènom. Mon sèyang apasa, mon malem awirid, adzikir, abhâjâng, maca Qur'an. 25 taon. Bisa, Pa'? Ghâlânon, ghâlânon. Ta' kèra kècèk, ta' kèra bisa. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè barokana èlmo, barokana madrasah, barokana ustad, barokana ulama, satoju'an bân arè ka'dinto. Na'-kana' kènè', santrè, morèd madrasah, sè ajhâr èlmo dâ' para ustad, para ulama, para masyayikh, andi' ghânjhârân ibâdâ 25 taon. Mon 2 arè, 120 ta. Mon 3 arè, 180 ta. Mon sabulân, mon sataon, mon sampè' lulus, sampè' 6 taon, enga' ghellâ' sè èsebbhut asmana. Bârâmpa ghânjhârân ibâdâ paghi' sè bhâkal èpanggiyâ neng arè kèyamat, malar mandhâr moljâ'â na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pon, nèka maso' la. Ghân maso' saarè 25 taon. Ghân maso' 2 arè 120 taon. Bân maso' 3 arè 180 taon. Anèka para, Bu, bân maso' polè 240 taon. Nèka ghânjhârân. Ètoro' ta' ètoro', ngartè ta' ngartè, ghân toju' è kellas, ghân toju' neng adâ'na ustadza, andi' nilai ibâdâ 25 ta. Pon, coba. Bân ngèdhing èlmo, Pa'. Bân ngèdhing èlmo, ollè nilai bârâmpa? Ollè nilai bhâjâng sonnat 1000 raka'at. Coba, bi' ustad èbâlâi na'-kana' è madrasah, "Cong, Ping, rèd-morèd, arè halal." Sèttong. Sè nga' kèngèng kana' ya, arè haram, duwâ' pon, Pa'. Nèka ghân ngèdhing kopèngnga na'-kana', nèka anilai 2000 raka'at bhâjâng sonnat. Ètoro' ta' ètoro', terserah. Ngartè ta' ngartè, terserah. Ghân ngèdhing kopèng na'-kana', ngèdhing kopèng napa? Ngèdhing pambahasa ustad, duwâ' èlmo saos, anilai bhâjâng sonnat 2000 rakaat. Rèng seppona sè ècompong tomana bhâjâng 2000 rakaat. Napa polè sampè' èbuwân rakaat, tarawih 20 rakaat, laya' tèya' panjhennengngan. Tapè morèd, na' poto kaulâ bi' sampèyan. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau anna majlisil ilmi, lau anna thawaba majlisil ilmi bada linnas, la taraka kullu dhi suqin suqah, wa kullu dhi hirfatin hirfatah, wa kullu dhi imaratin imaratah." Jhâ' sakènga ghânjhârân pangajhârân è madrasah paddhâng molaè neng dhunnya, ghânjhârân èlmo neng pesantren, pondhuk-pondhuk, paddhâng molaè neng dhunnya, sè andi' pasar, èdina'aghin pasar, ambu adhâghâng. Sè andi' sabâ, èdina'aghin sabâna, ambu dhâddhi rèng tanè. Bahkan Kanjeng Nabi adhâbu, sè andi' jabatan kalèbun, camat, bupati, menteri, gubernur, presiden, toron jabatan. Ko' ambu dhâddhi presiden, ko' ambu dhâddhi kalèbun, ko' ambu dhâddhi bupati. Jhâ' sakèng ngatèla' ghânjhârân orèng sè nyarè èlmo ka'dinto. Napa? Sèyang malem maso' kampong kèng entar ka madrasah, Pa'. Sèyang malem maso' kampong, kalowar maso' kampong, kèng entar ka pesantren-pesantren, dhâddhi santrè, dhâddhi morèd madrasah. Èngghi, kèng ghânjhârân samangkèn ta' paddhâng. Bilâ sè paddhângnga? Paghi' neng kèyamat. Malar mandhâr barokah èlmona na' poto, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Kaulâ kèng nyebbhut neng duwâ', Pa', ghânjhârân orèng nyarè èlmo è madrasah, è pesantren. Nèka mon sebbhut apolowan sampè' alèkoran, sebbhut kabbhi. Èngghi sampèyan kaulâ sè apal-pal nè. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, nèka duwâ', para bhusut bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, kaulâ nambâ sèttong laghi'. Para bhusut bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, napa? Sadhâjâ ghânjhârân sè èsebbhut ghellâ', rèng seppona mèlo, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa mè' sanèka dhâbuna para ulama, "Innal walad min kasbil walidain." Na' poto kènto ollèna rèng seppo lakè', ollèna rèng seppo binè'. Karna na' poto kasebba rèng seppo lakè', rèng seppo binè', sadhâjâ ibadah sè èlakonè na' poto kènto rèng seppo èpamèlo, Pa'. Tello' nèka ta' nambu khususin, Pa'. Tello' ta' nambu khususin. Tello' nèka mostè mèlo dâ' ibadana kaulâ bi' sampèyan. Sè pertama, Kanjeng Nabi Muhammad. Sadhâjâ manossa Islam, rèng Islam, sè ibadah ghânjhâr èkollè Kanjeng Nabi. Sadhâjâ, rèng lakè', rèng binè', rèng Madhurâ, rèng Jhâbâ, sè ibadah, asadhâka, azakat, apasa, abhâjâng, ka pangajiân, sadhâjâ ghânjhâr èkhususaghin otabâ ta' èkhususaghin, èdu'aaghin otabâ ta' èdu'aaghin, ghânjhâr èkollè Kanjeng Nabi sadhâjâ, malar mandhâr ollèya syafaat paghi' neng arè kèyamat. Amin, Allahumma. Pon sè nomer duwâ', sèra, Pa', para ghuru, para ulama sè ngajhâr kaulâ bi' panjhennengngan. Sadhâjâ para ustad nèka ollè ghânjhârân molèna, Pa'. Morèd tadâ' ngajhârin dâ' rèng laèn, rèng laèn ngajhârin polè ka sè laèn. Sadhâjâ èkollè para ustad, sadhâjâ èkollè para pangasuh pondhuk pesantren. Èkhusus otabâ ta' èkhusus, santrè asadhâka, kèyaè mèlo. Santrè iktikaf è masjid, kèyaè mèlo. Morèd madrasah atèngka' ka pangajiân, ustad mèlo. Morèd madrasah ta'zim dâ' ka rèng seppona, ngormat dâ' rèng seppona, ustad mèlo. Pon sè nomer tello' sèra, Pa', rèng seppo lakè', rèng seppo binè'. Na' poto kènto alako ibadah, èkhusus ta' èkhusus, èdu'aaghin otabâ ta' èdu'aaghin, ibadah sakènè' sè rajâ, rèng seppo mèlo. Mangkana, sokkor ghi' andi' ana' ghellem asakola bân arè. Pottrana sampèyan nyombhâng ghânjhârân ka sampèyan bân arè, ibadah 60 taon, bân èlmo sè ètolès sè èkèdhing anilai polowan èbu bhâjâng sonnat raka'at. Panjhennengngan rèng seppona ghâlânon, kèng ko'-roko'an è compo', kèng rèn-sarènan è compo', na' poto sè ajhâr ka madrasah, èjuwângaghin sareng para ustad, arabu, kèng kèng rèn-sarènan è compo', ollè ibadah 60 taon bân arè, ollè polowan raka'at, ghânjhârân polowan èbu raka'at sonnat sabbhân arè, malar mandhâr èkollè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Amin. Oh, nèka sè nomer duwâ', niyat pateppa', niyat asokkor na' poto. Sè nomer tello', niyat asokkor napa, Pak? Sokkorèn para ustad. Sokkorèn para ulama, rèng-orèng alèm, rèng-orèng sè andi' èlmo sè ajuwâghin pendidikan nèka, Pak. Bhunten para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ulama kènto ro'-potorong Allah dâ' kaulâ bi' sampèyan, pakon moljâ'aghi, Pak. Sènga', pasèra bân jhâ' tik-fanatik. Pondhuk ka'dimma saos kor ajuwâghin èlmo, kor ajuwâghin madrasah ka'dimma saos kawâjibhân dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ghellâ' non. Bârâmpa èbâjâr, Pak? Para ustad. Bârâmpa bâjârra ghâjina bân bulân? Èbâjâr. Na' sènga' ta' èbâjâr. Panjhennengngan makè abâjârâ dhunnya bân sè essèna. Dâ' ka ustad, para masyayikh, para ulama sè ngajhâr èlmo dâ' na' poto kaulâ bi' sampèyan pagghun ta' bisa abâles jasana para ulama. Bhunten ghellâ' non. Dhunnya akhèrat, para ustad, para ghuru ka'dinto mèlo bâ'-jubâ'. Nèng coba è dhunnya. Ra-kèra mon bâdâ morèd korang ajhâr è kampong, sala tèngka neng kampong, bi' rèng kampong pasèra sè èkoca' kaadâ'? Kèyaè bi' ustad. Bâdâ na'-kana' korang ajhâr è kampong. Ah, morèd madrasah dimma, ustad sapa sè ngajhâr mè' korang ajhâr? Santrè dimma, mondhuk dimma, kèyaèna sapa mè' korang ajhâr? Padahal ghellâ' non saporana ghellâ' non. Ustad colpak bân arè sè macèn, sè malèn morèd potra-potrè kaulâ bi' sampèyan. Para ulama takar para colpaghâ lèsanna sè adidik bân arè bân malem. Ghellâ' non, ghellâ' non saporana, urusan teppa' dâ' ka sala akhlak, sala tèngka è kampong, ustad sè èsebbhut kaadâ', ulama sè èsebbhut kaadâ'. Ghellâ' non para ustad bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Coba mon urusan nga' ghellâ'. Bhâghus akhlak, juara kellas, pènter, cerdas. Na' poto kaulâ bi' sampèyan sè èajhârin ustad, bintang pelajar, bintang kelas. Pon kabbhi bâdâ julukan, èbâkko bi' rèng kampong. Ana'na sapa jâ kana' èkamanto bi' sèngko'? Èkowa, Pak. San urusan man-nyaman, rèng seppo lakè', rèng seppo binè' sè èsebbhut. Padahal sè apal-pal bân arè para ulama. Sampèyan pottrana lo' abhâjâng sobbhu, yâ los, Pak. Bu-embu, pottrana ta' abhâjâng maghrib, yâ los. Ustad ka'dinto para ustad bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sènga', paghi' neng kèyamat ka'dinto 50.000 taon, tarètan. Sènga' kèyamat bânnè saarè samalem. 50.000 sanah, 50.000 taon. Manossa jâgâ è kobhurân abâroba paghi'. Bâdâ sè aroba ketthang, bâdâ sè aroba.